ka maparmingguat tadi baga sa Borginon, martang yang naho mahita. Amen. Hamu dongan na hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus, tamado marlas ni roha hita ditikyon, alaboy hita tolhas tu ujung ni tahun 2025, alani tamado ang guhodota. Maka hamulatehon asin ni rohana ido hita nuaing marpungu di garejaon. Alani Roma hita tuadopan na marhite-hite puji-pujian tapasanga magwarna tay dehon ma sangap di Jehovah. Bagasan do tuho aka paranganmu aka nauposo. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale ama nami, ama ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem. Say pinuji magwarmu na badiay, alanaw ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami siyan hahulomon, tuhatiuron, jala di padumu ho do hami naholang hiyan siyan ho, madok mauliate do hami tuho, ala diramoti ho do hami madala ni tahun 2025, sa hatu ujung ni taonon. Asima roham dihami, say dongan ni mahami manalpuhon taonon. Jala patol has mahami mamasuhi tahun 2026. Say ajari mahami mamilangi ari-ari ni ngulo nami. Asa tau sangap di guarmu ngulo nami.
Jalalas ni roha na pasu-pasu tu na humaliang hami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita. Debata di perpunguan ujung tahunon natar surat di Psalme 77 ayat 5. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala hapos si ibana, asa ibana paturehon. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata mangulahon patinay. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patini. Amen. Mari dihita sa bukid di nomor 605. Dosata diadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Dinatohlas hami tu ujung ni taunon, rodo hami tu adopanmu manopoti jala mangagukon dosa nami. Akan nahulah hami di bagasan ngulu nami. Takas do di wahali hatam hami di bonani tahun 2025, ima tahun transformasi, asa marsitutu mangaradi ngolu napai baruhon mangadopi parsaoran ni tiki. HP dang sikop depe tarudung dung hami pakobasio ni ditongani keluarga nang dihurian. Gano pariminggu do hutangyon hami hatam. Jalahu hati dakon hami na porsea do hami di panarihononmu di hami. Hape Yahwa dopi hami panosa niaka haperluan siapari. Ganggu dorohan nami jala busi saon. Gabi olo madabu tu panaritaon doho tu padilian. Ale Yesus urupi mahami di hagalion nami. Baga-baga ni debata
taringo to hasesani dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehova. Nunga paulahu pasisi akka pangalosyum songon obun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Say mulak mahot wahu. Ayahu dosi paduaho. Asangapon madi debata na digijang. Amen. Marede mahita. Hatani debata turpo dihita patpunguan uju taonon iman atar surat di sada Samuel pitu mamuka ayat 2 sahatu 14 tajahama marsikat sori. Dungi olat ni ari pangulonan di poti di Kiriat Yarim nania laon na arga 20 tahun liling na say margudopung sadok Israel manghuton Jehova. Jadi di paholang hala Israel maakabal dohot Astarot. Jala sasada Jehova dioloi nasida. Jadi merluhut manasida tu Mispa. Jala ditahui aik. Yusehon muse tujolo ni Jehova. Jala marpuasa nasida sadarinai. Akan ninahuhut disi. Nunga merdosa hami do Pak Jehova, asa si Samuel do manguhum hala Israel di Mispa. Jadi ninahala Israel matu si Samuel. Unang ngahwa masohot jojo tu Jehova de batata. Mangodihon hami, asa dipalua hami siya tangan ni hala Palestin. Dungi uju mamelehon pelea si tutungon si Samuel, maronggoman maro hala Palestin lahu marmusu do pa Israel. Alay makuling maronggur masagugo sa darinay. Di bahay Jehova mangalu hala Palestina, gabe gutur nasida, laos talu maradopon Israel. Dungi di buah si Samuel masada batu, jala dipatidang di holak kolang ni Mispa, dohot sen, jala di bahan guarna Ebenezer, jala ninda do, rasi rasa noaing di urupi Jehova do hita. Jadi mulak matu Israel huta, akan nanilahang ni halak Palestin siyan Israel. Olak ni Ekron sahat Rodigat, nang akaluat humaliangi, dirapas Israel siyan tangan ni halak Palestin, gabe mardemak ma Israel tu halak Amori. Ima sahat na, maratua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Marede mahita.
Yesus dengan milas roha, jaga neton di milas roha, biru aku batok ton, dami langulung naik, saliling di kulumi las roha, las roha, las roha, madungan kan Yesus las roha. Dakon maha persiautai songon hati ni dakon ni dongata saha persiau di sado pertibion rak mahita mado au persea di debata Jehovah ido ama pargogo na sahatu dosan na temo palangi dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tubuhan ni si Maria na gabe-gabean santon di perbadia andora sabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni selatus na mate terpajal do imana di hau pinarsilang na tua tu banua torudung ditanom na mulak mengulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahun tu siamu na debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pamaulas sagot tanoon manguhumi halak na mengulu dohok na mate au persea di tondi perbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopani ala Kristen akan nabadia doh desa ni dosa doh dihatai namando mulak mengulus sogodangi halak naung mate doh dia ngoluan nasora suda amin. Sunggul-sunggul tabegema sunggul-sunggul di tonga-tonga ni huriata di Bagasa Bornginon, Rabu 31 Desember 2025. Sada, ia goar ni perpunguan sadarion ima perpunguan bodari ujuk tahun. Doho tema ima didongani asin ni rohani Tuhan tamahita. 2 Tesalonika 3 ayat 10:1-10. Nomor ragam. Acara pertangyangan tahun baru keluarga pukul 00 Tapatupama di Bagastabi. 2. Parmingguon tahun nai baru. Di Patu Pahuriata do parmingguon tahun nai baru di hari Marsogot Kamis sada Januari 2026 masuk pukul 10 WIB. Tolu bunga altar. Na para dehon bunga altar ya cara patpunguon bodari ujuk tahun 31 Desember 2025 ima sian ruas parupuan ulaya 5 songon 5 sunggul-sunggul di Hita Bornginon saunariu pasahata mima barita jujur tahun ni huriata cek Horasma dihita nasa huria HKBP Pasar Minggon dia makama nami na nami na hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus di bagasa tikyo pasaton nami ma beri manang laporan taringo tu kegiatan pakubasyon parhuson ni huriata di bagasan nasa tahun bulun tahun 2025 cek songon na pinatupan ni sisian ni Tuhan Yesus Kristus na tersurat di Panggilum Lukas bidusia 10 asadung mulak akaposteli di pajajor na sidama cek nah. Udah stabil asadung mula akaposteli di pajajor na sidama tu ibana nasa naniula na sida
Oma dasar teologis naikon si ulahonota marhiti na pasahaton pakobasyota ulaw ni huriata manipa na sa taonon tahun 2025. Patujulo moliate madi Tuhan ala di luas do huriata marhusor di pakobasyon na manipa na sa tahun 2025. Di pergugo di ramoti do parhalaro ng ruas ni huria patupakan adinggani di tongani huriata. Akauma pakobasyon di huriata di bagasan nasa taonon. Na perjulo taringot tu parmingguan. Tahalat cerdo dengan ni perdalani parmingguan ta di huriaon di bagasan nasa taon bulunon. Na di patupa 5 sesi. Na di patupa 5 sesi. 5 sekolah minggu remaja doho parmingguan umum. 3 sesi. Ruas ni huria na marminggu, sigano minggu rata-rata mar 1.360 halak. Ngado ti sekolah minggu remaja dohot per minggu dewasa na 3 sesi bahasa Indonesia bahasa Batak do variatif. Mulu di persentase sian ruas ni huriata mar 3.000 halak na valid data na dong di huriataon 45% ma sian ruas ni huria naro marminggu di siganup hari minggu. Jadi siyahat tarope tu akatikin na ng ro masih beta-beta mahita ruas ng parhalado mabeta-beta kadungata asa di tahun naro lam tutabana keaktifan di ruas ni huriata madohoti parmingguon di huriat tahun. Taring tu persentase ruas na pasa pilihan di bagasan na sa taonon keaktifan di ruas ni huriata na pasa pilihan bulanan 52,57%. 52,57%. Na paling godang tahirim sian pila bulanan laho mengurupi kebutuhan pembiayaan pelayanan di tonga-tonga ni huriata asing ni pesta gotilon. Hirim doroha nantu tahun na mangihut lam uka rohani ruas naso pasato pila bulanan na dope di tahun on asa tu tahun naro sudimanian ruas ni huriatai pasato pila bulanan na sian ataro jarroha sian akan adong na di ibanabe sian ias niroha. Anggo tu tahun naro dang tapatu pabe peliat tahunan alai sudina mahita memakai sistem peliat bulanan. Na tapatu pa papungu peliat bulanan sehali sabulan di minggu pertama na boy di transfer tong di minggu-minggu na asing. Alai tiap bulan mata patupa papungu peliat bulanan. Taring tu pertanyaan, dinggado merdala pertanyaan di tonga-tonga ni huriat tahun ragam na pertanyaan bonatau parhalado pertanyaan wilayah. Pertanyaan malam pasyon, pertanyaan perpungan nahom, songani buah boejuk, las niroha, pertanyaan pangapulya kuria. Taring itu pertanyaan wilayah, moliate ma dia karuas ni huria, nukap roha di nama jabui pertanyaan wilayah. Dihitan na 10 pitu wilayah. Molo di bagasan nasa taonon, adonggo piga-piga wilayah naso apala marsitutu patupa pertanyaan wilayahon. Dan binoto manangaha sialana manang namoru doha porsiaon pakko porsiaon ni ruas mulu menjauhi pertanyaan ro pasu-pasu ni Tuhan nong mga sahug guru rupani uban naga bidang ukap rohani ruas laho menjauhi pertanyaan wilayah dan binoto rupani. Adonggo sada wilayah naso hea patupa pertanyaan wilayah satau bulun. Sia bulan taba masih bulan hali 4 minggu 36 minggu alai sehali pedakya patupa pertanyaan wilayah 5 wilayah onom. Melihat tema di wilayah opat bui 10 sada hali patupa pertanyaan wilayah songoni wilayah 10 sada sia hali 10 wilayah 10 2 sia hali doho wilayah 2 sia hali wilayah 10 tulu walu hali dohot wilayah sada onop pali wilayah pitu onop pali alai mulu mangida torok ni ruas ni wilayah sada ngapau tiku onop pali. Jadi tahirim 2 tahun naro lam ukap jala niujar ni haporsiau maruas ni huriata marsiadu majabui pertanyaan wilayah. Dan apalah dipaksa iko masih panganon nga disosoi huriata holan air putih pe nadinggam mai asal madingga merdalan pertanyaan wilayah. Mulu pe borak di ruas res putih ipara di huria pe ubuah kami pe air putih sian gereja asal ma adong naradi majabui pertanyaan wilayah.
Si hatta itu tahun naro asang giat pertanyaan wilayah ho betul-betul dengan tapatu pamerdalan. Saya lisa bulape dang bui sude wilayah patu pahotca. Songonima godang di ruas di Huriata HKBP Pasar Minggu 1.100 kepala keluarga. Alai nanggo saya lisa bulape dang bui merdalan rutin pertanyaan wilayah di piga-piga wilayah. Namangiut hurian itu hatta taringo perguru maka tidak ko kaporsiaon tapatu padu di bagasan nasa taonon pangajarion tuak kadet dana perguru malua di dua bentuk pengajaran marhite kelas reguler dohot kelas khusus daring persiajaran jarak jauh tuak karuas ni huriata yang aku nuruas ni huriata naung kerejo dohot na kuliah naso maka tidak ko kaporsiaw dobe denggar do merdalan jala torok do nama do hotisa taringo tu sakramen perdidiun nabadia do ulau nabadia denggar do dihobasi huriata rutin do salisa minggu salisa bulan bahkan olo disipata di minggu holang dihobasi huriata perdidiun nabadia tu akaya nakon ni ruas ni huriata doho nama nopang narosya bano pasugit. Taringo tulau nabadia dengan dota patupa di hari amamate ni Tuhan Yesus songoni nang di hari Natal. Toro ni nama dohoti ulau nabadia di tanggal 25 Desember natuari seda 1.780 halak molo di Jumat Agung 1.570 halak dari 3.000 orang. Jadi holal 55% do sia toro ni ruas nama dohoti ulau nabadia. Nasing nai mungkin tu huria nasing tu gereja nasing belum nabadia manang nasing dang marminggu di Jumat Agung dang marminggu di pesta Natal. Si hatta matu akan hari namang itu si tanya konot tamai asang dia sudah ruas ni huria taruh jarrohana dang mardohot ya ka parmingguon lumubi dia ka ulaun sakramen. Nuaing pasat padaron nami mah laporan taringo tu kegiatan dewan-dewan. Tamalati hoddo merdarat do sudi perdalanan ni Dewan Koinonia di bagasan nasa taonon na makakam tiga kategori. 5 seksi sekolah minggu remaja na poso bulung ama perempuan songoni nang lansia. Digado merdalan program ni sekolah minggu, hobar naung di program pun, jala tamalati hoddo keberadaan ni paduan suara Mismor yang kota sekolah minggu, pola dobui madohoti audisi perlombaan paduan suara tingkat antar gereja di DKI Jakarta na di bulan Desemberon. Jala meraih hasil nadenggan. Di patupa yang kota sekolah minggu do parheheon sekolah minggu songoni pasca sekolah minggu do acara liburan sekolah minggu la songoni nang pembekala pe di patupa do di tonga-tonga ni huriat tahun Natal sekolah minggu sesi remaja di bagasa sa tahun on di patupa huriata do workshop seksi remaja taringo tu teknologi AI na martemahon peluang dan ancaman AI bagi remaja HKBP Pasar Minggu. Sebagai narasumber Ima Pendeta Profesor Besar Jonathan Papahan PhD songoni nang workshop sesi remaja nomor tema hendaknya remaja mengingat tubuhnya adalah bait Allah dan menjaga kekudusannya. Sebagai narasumber Ima seorang psikolog Sulastri Pardede MPSI dungi di Patupado retreat remaja di Puncak Bogor. Sesi na poso bulung talat cerdo yang kota na poso bulung nasai ringgas 3 halak madohoti PhD dohot berusaha menggerakkan parsaoran di huriata khusus tu na poso bulung. Alasi pareha hatta 20 tahun naro asang giat sude mahita nang ruas do parhalado margugu bekerja sama lau makeheyak kaya na kota na poso bulung asalam tu hebang na parsaoran na poso bulung di tonga-tonga ni huriat taon kira hurang retta do piak kaya na kotai madohoti PhD punguan di tonga ni huriata taringo tu remaja na kaning adong go kegiatan rutin remaja nang na poso bulung ima olahraga
Dalatta dui dalam huriat tadi dinalahom beta-beta kena kota marhite kegiatan olahraga rutin asabui nasida dohot tu gereja lahom dohoti PHD. Difasilitasi huriat tado penyewaan lapangan olahraga untuk yana kota remaja songoni nang naposobulung rutin setiap bulan. Namangihut hirim dorohata tu tahun naro songon dalata mendukung haheheun ni naposobulung patupan ni huriata do pesta parheheun naposobulung jalata sakabe do patupahoni ulau nabal gamai asan giat naposobulung ni huriata lam hehe marparsauran di tongani huriaon. Dungi taringa tu sesi parapuan melihat tema di tuhata marhite pengurus sesi parapuan ni luhon ni inang merintan baru simbolun denggado parsauran di parapuan di bagasan nasa tahunon na membawahi 5 punguan kur parapuan 5 kur ina parari Kamis Hanna Maranatha Cantate Domina Gloria. Jadi di Patupa do kebaktian bersama sehari sebulan laos di kebaktian bersama itu di Patupa latihan kur bersama laos dari itu tong di Patupa seminar-seminar kesehatan na bersangkut paut tu akka parapuan mendukung kesehatan ni akka parapuan. Dukun ni tang malati hoddo adong ruas ni huriata sian horong parapuan ima inang nyonya situen sinur ido ta barat MSM ina situ ada Toranda Sandra baru sida butar nagabe utusan ni HKBP maddohoti kegiatan United Evangelism Mission UM na martemahon Women Leadership and Political Education na di Patupa mamuka tanggal 27 Oktober 1 sampai November 2025 di Malang. Di Patupa parupan ni huriata do ibadah peringatan Hari Ibu Nasional na di tanggal 22 Desember natwari sada di huriataon. Songoni nang kegiatan nasing na maddoho ti paskaraya HKBP di Tarutung, songoni maddoho ti kegiatan diakwani workshop di Sopo Marpikir, dohot PHD ni ganup pungakor di bawah koordinasi seksi parupuan. Ima parari Kamis, ina Hanna, ina Maranatha, ina Cantate Domina, doho ina Gloria. Rutin Patupa PHD di sehari seminggu. Songoni nang seksi ama. Di Patupa seksi ama ni huriata do, songod dalan parusuhon parsauran, pahehehon parsauran ni akama, ima kegiatan lomba. Lomba cerita cermat Alkitab, dohot lomba tenis meja. Nah di Patupa di hari Sabtu 5 Juli 2025 doho hari Jumat 27 Juni 2025. Persidoho do amani huriata di retreat amase HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di Patupa di Caringin Bogor. Di Patupa sesi amani huriata do kesehatan ni Korama tanggal 30 Oktober sampai 2 November di Wisma Kinasi PGI Bogor. Gabe peserta paduan suara, lomba paduan suara ama antar resort HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sekaligus sebagai tuan rumah huriata HKBP Pasar Minggu. Lansia talat cedo semangat ni lansia ni luhun ni amang Brikman Sinaga nape naung matua ala tetap semangat untuk berkarya. Gabi bolahan amak do huriata gabi panitia Paskah ibadah Paskah forum komunikasi lansia gereja-gereja sekecamatan Pasar Minggu do lansia ni huriata. Nah di Patupa tanggal 24 April 2025 di HKBP Pasar Minggu. Jala gabi parsidohot peserta angklung lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do lansia ni huriataon untuk mencapai rekor muri. Jala tercapai do akan menginang. Pemecah rekor muri pemain angklung lansia hari Senin 10 Agustus 2025 di Sopo Marpikir HKBP. Tepuk tangan mojihita tu lansia. Iya, rekor terpecahkan untuk angklung rekor muri. Di Patupa lansia do kegiatan kebaktian Padang di hari Senin Selasa 21-22 Oktober untuk menjalin kebersamaan
lansia sesama lansia jala macelas doroha mangida kebersamaan nasida pasti do pata bau muri di yakka natu itu lansia. Namangi hutaring tu Dewan Marturia sesi jending pekabaran Injil. Talat cedo gudang ni jangkauan pelayanan di Huriata Marhite sesi jending ni uluhon ni inang Dr. Anda Sandra Borusida Butar. Akoma kegiatan nagabi pasu-pasu Huriata tuakan asing di bagasan nasa tahunon. Imana patupa renungan harian lewat YouTube HKBP Pasar Minggu rutin setiap hari. Nakpe soal pala sudido pe ruas ni Huriata na mangihutur renungan ni mangidasian akka penonton na. Jalan marhitioma mangiduhu kami tuhita saluhu na Huria HKBP Pasar Minggu. Asing ni na mabuat inti ni hata ni Tuhan marhiti renungan ni. Molo sudido hita ruas na HKBP Pasar Minggu marsitutu laho mga like mas subscribe YouTube ni Huriata HKBP Pasar Minggu gabiadong don noni deba pemasukan tu Huriata sian YouTube. Alani ba mangidu hami tu hita saluhu nakka manginang basudema hita nian mangihutur renungani tabuak mahatanya debata nasahat tu hita marhiti renungan harian jalata like ma ta subscribe ma sudema hita makirim tu akan tetadda. Alana bagian berkat dui budu saluran berkati tu Huriat tahun. Na mangihut di patupa do tim doa. Tim doa setiap hari Senin manangiakon sudi. Termasuk Huriata, ruas ni Huriaon, akan nomor sahih, sakat ni akan ni merbagas, akan terdidi, akan hirim ni rohani ruas ni Huriata, mananya kopurtibion, bangsota, dohot, akan asing, di Siganup hari Senin. Terus do merdala tim doa, di tonga-tonga ni Huriata Marhite program sesi jendik. Dungi patupa ibadah rutin setiap bulan, sehari sebulan, ibadah bersama pedagang, pekerja tambal ban, ojol, driver online. Jadi marition batalat codo rupani bahwa bertuak informasi sian uluan ni HKBP songna heran do uluan ni Huriata HKBP mangida programon. Perdope Huria HKBP na patupahon pelayanan nasi songonon secara rutin kepada para pekerja tambal ban, pedagang, ojol, driver online. Jalan melubui itu rucumai. Dungi di Patupado Natal bersama oleh sesi jending Marturia tu nasida tu para pedagang pekerja tambal ban ojol driver online dari Sabtu 20 Desember 2025 lalu di Patupado diisi pembagian sembako asingin Natal do Paskah bersama jending rap doa ke pedagang sinakaning doho pembagian sembako. Dungi dibentuk do kelompok tumbuh bersama tua keno kota lau marsiajar hatanya debata laos membentuk nasida boy gabe mentor laho mengajari hatanya debata tuaka sudut no poso menjadi regenerasi pegabaran Injil. Ini merupakan suatu sistem regenerasi pegabaran Injil, pemberian tongkat estafet kepada generasi muda. Nak pesupi gedopi nama dohoti kirim rohata tuaka tahun nama ngihut gudang nama mendaftar kelompok tumbuh bersama. Tasakapi do patu pahonol kelompok tu remaja dohot tunapa sebulum. Dungi patupa kunjungan gerejawi do Huriata Marhite sesi jending tuaka huria namet gereja-gereja kecil yang membutuhkan perhatian dari gereja-gereja lainnya sekaligus pasahaton bantuan dana tu huria di tahunon dikunjungi do dua huria namet ima HKBP Rajek Sukatani di bulan Oktober songoninang HKBP Sepatan di lingkungan Kabupaten Tangerang. Dungi di Patupado pertanyaan keluarga muda, laos songoninang pelayanan tu penjara tu luhali di Begasa sataunon, tu lapas umum Cipinang, dungi turutan perempuan Pondok Bambu, dohot tu lapas khusus narkotika kelas 2A. Laos pasahaton sembako makanan tu nasida dohot paket buah tangan. Di Patupado tanggal 10 Maret pembagian makanan tu akadongata berbuka puasa di tiki puasa tu aka ojek online 250 kotak. Dungi Patupa per minggu tu bagas ni ruas namar sahid nasubui bero tu gereja. Dukun ni di Patupa do pembinaan namar temahon pelayanan secara holistik dan transformatif diuluhon ni Perdita Dr. Sukanto Libong tanggal 25 Mei Ketua Sekolah Tinggi Teologi HKBP. Dungi Patupa seminar keluarga dan kebaktian Padang dari Sabtu 30 Agustus maringana di Ibu Pertaci Bubur Kempi Opat. Narasumber Pendeta Dr. Sukanto Limbong, Ketua Sekolah Tinggi Teologi.
Lasongoninang membentuk persekutuan baca Alkitab. Nunga terbentuk akamanginang kelompok baca Alkitab di tonga-tonga ni huriat tahun nang nak peso apa lagurang dope kita nadohot tu bagasanna sebagai media di huriata laho manosoi ruas ni huriata mendampingi ruas ni huriata bersekutu majaha hata yang didapata secara rutin tiap hari. Nah pesa saotik entah satu pasal alai rutin tiap hari. Jala ngambar dala ni di bagasan setahun kurang lebih. Mungkin udah mau hampir selesai ya, udah hampir selesai sampai kitab Wahyu. Tasakapi do patupa grup baca Alkitab, kelompok baca Alkitab untuk kategori remaja juga kategori pemuda aposol. Untuk kali ini tahun ini masih kepada kategori perempuan. Kemudian sesi musik di Patupa sesi musik do pertanyaan bersama song leader pemusik do tim live streaming song ini nang pelatihan na asing di Patupa sesi musik ni huriata do. Dewan Diakonia Ritido Dewan Diakoni ni huriata manopo do manaya ruas ni huria namar sahih di rumah sakit song ini nang bulat tu bagasna. Jala pola 2 hari di besok akar ruas namar sahih di bagasan setahun. Laos di sido di pasahat sosial pengganti buah tu akar ruas ni huriata namar sahih. Song ini nang kunjungan dohot pangapulion patu pacara pangapulion tu akar ruas ni huriata namar habok ni roha laos pasahat diakoni sosial habok ni roha tu akar ruas na di bagasan habok ni roha. Dungi pasahaton bantuan sosial pendidikan tuaka yanak koni ruas ni huriata tingkat SD, SMP, SMA doho perguruan tinggi. Bakti sosial natal tuaka ruas namar sahid songoninang akka nama balu yatim piatu doho akka ruas napatut siurupan. Nah di hari Minggu sia Maret 2025 tapatu pado papungudana bantuan tu ruas ni huriata na tertimpa bencana banjir ruas HKBP Pasar Minggu. Sesi kemasyarakatan songodalata bersosialisasi tuaka dongata hobar balok di pasar huriata do marhite sesi kemasyarakatan bantuan berupa kurban 6 ekor kambing. Sesi kesehatan selisa minggu di Patupa huriata do marhite sesi kesehatan pemeriksaan kesehatan gratis siganu pare minggu pukul 7 pukul 10 WIB. Ati itu ngarong sakita na soma boto do perutido setiap hari minggu mularo kita nang cek darah boy tu ruang fasilitas na sebelah kanan di gereja tahun di lantai 2. Ale jam itu sampai jam 10 mah. Sesi pendidikan di Patupa huriata do fasilitas bimbingan belajar tu anak kota lau mengurupi ruas ni huriat tahun asabu ya kaya anak ni huriat tahun les. Pola do taparo guru les inten sebagai wujud dukungan di huriata mendukung akai nakon ruas di huriata untuk masuk ke perguruan tinggi negeri. Lalu hidahami daya tarik manang na alanya rupanya manang daya tarik no sadong manang na mamora do ruas di huriata dangaro na mendaftar ni anakon na kalau nono pala masa tahunon na masuk mengikuti bimbel. Ujungnya dengan hasil evaluasi nasi songoni alana mendatangkan guru bimbel inten itu dengan biaya mahal. Jadi asahona sasaran ujungnya tu tahun naro gabi taubah bimbel ditiadakan oleh bantuan tetap berjalan kepada anggota anak-anak jemaat yang kurang mampu yang kelas 12 ya kelas 12 manang kelas 10 SMA napatut siurupan. Dungi di sesi pendidikan di Patupa ada ibadah pemberangkatan ujian kelas 6, kelas 9, kelas 12 di tahun Patupa di tanggal 8 Maret 2025. Pasahat bantuan sosial pendidikan saudara anak kaning di bagasa satano 2 hari ala per semester do. Semester pertama diserahkan gereja tanggal 6 Juli, semester paduahon 14 Desember natuari sada. Panitia tahun transformasi dibentuk huriata do panitia tahun transformasi nah dilantik tanggal 10 Maret 2025 di Uluhun ni ketuaan ni Ina Sintuahani Boru Hutagalung. Program panitia tahun transformasi naung merdalan di bagasan satahunon ima Patupa kunjungan kasih tu panti asuhan Yayasan Kasih Mandiri bersinar di Jati Padang 10 April laus pasatu bantuan sembako doho dana.
Dungi patupa ibadah Paskah bersama, patupa seminar sehari dari Sabtu 21 Mei 2025. Dukoni patupa kegiatan lomba memeriahkan HUT RI ke-80 Doho Pesta Puncak di tanggal 10 November 2025. Panitia Tahun Transformasi 2025 dibubarkan tanggal 21 Desember 2025. Pesta Puncak niuluhon ni Kepala Departemen Diakoni HKBP Amang Pendeta Eldarton Simbolon Demin. Namangyu taringo tu Yayasan TK Terangkasih aladonggo yayasan ni Sikolata gerejata moleate ma dituhata moleate nan di pengurus Yayasan TK Terangkasih dan ketuan ni Amang Situan Sinur Ido Utara Barat MSM songoni nang tu guru TK Terangkasih na aktif jalan ringgas mengajari gaberingga berdala proses belajar mengajar di TK Terangkasih gabe malo-malodo akai anak kotai di bagasat tahun amang inang rodo Badan Akreditasi Nasional pamareso kualitas TK Terangkasih tulu tahun dope TK tahun hasilna kobar tu pemeriksaan ni Badan Akreditasi Nasional di lehoma akreditasi tu Yayasan TK Terangkasihon dengan akreditasi B tebutang ama tu TK Terangkasih aplikasi akreditasi B. Jadi mulutung adong akapahopu ya na kota na TK dope terdaftar roma tu TK Terangkasihon ayalana jago-jago do akka ya na kota na tamat siat TK Terangkasih siap melanjutkan studinya di SD Najago Songo DPI akan tidak kalah bersaing. Yang aku masih ada sini, naturi saya tamat dan sekarang sudah masuk ke SD Katolik Strada. Tak pola telu bersaing di Strada. Tunggu boy mencapai nilai siap lalu ala produksi ini TK Terangkasih oleh tema di pengurus yayasan. Akar rapor-rapor na pinatupa do na nidohotan di Huriata, borhak do utusan Sinode Distrik di Huriata 2 hari madohoti Sinode Distrik, na parjolo di bulan Maret na paduahon di bulan November tahunon. Dungi borhak do nang padita na di Huriata na opak padita, madohoti rapor padita tingkat distrik, doho rapor padita tingkat hatopan, na maringanan di Tarutung na di bulan Oktoberi. Dungi tapatu pado rapat parhalaru membahas program kerja do anggaran na mulai bulan Oktober November rapat huria tapatupa di tanggal 30 November. Pesta di Huriat tahun tapatupa do pesta ulang tahun di Huriat 20 Maret nuluhon di opui porus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan laus tapasaha do di sini pasa Huriata ulos tuakaruas ni Huriata na marumur 70 tahun tugicang. Lasido uduk na tu namangiu satu saderion nang tu tahun narope pasaton ni hurat tama ulos tu ruas na marulang tahun papitu puluhon setiap minggu terakhir. Dungi pesta gotilon di patupa di hari Minggu tanggal 20 September 2025. Moleate ma dihita saluhuna ruas ni huriata na pasato pila gotilon na buita mencapai hasil pesta gotilon songoni balgana na bui pakyota la menguduti pakubasion ni huriata. Saya disikati Tuhan masudiaka na pinasahak muna marhiti pasu-pasu na malipak gada Tuhan muna. Dungi hubungan okumene aktif do huriata madohoti hubungan okumene baik tingkat PGI uritido tapasahat iuran tanggung jawab ta tu PGI songoninang di wilayah Jakarta Selatan pasidodo parupon di huriata marhiti kompera PGI DKI Jakarta jala tahalat cedo sebagai ketua kompera Jakarta Selatan Ima Inang Nyonya Tapu Bolon Ida Boru Hutagaul. Songoni nang sesilansia ni huriata aktif do madohoti persauran okumene marhiti komunikasi forum komunikasi lansia gereja-gereja sekecamatan Pasar Minggu. Jala gabe tuan rumah do lansia ni huriata patupa Pasca forum komunikasi lansia gereja-gereja sekecamatan Pasar Minggu. Hapar haladon melihat tema dia kadonga parhalado di parhalado ta naringgas marhalado di tonga-tonga ni huriat taon.
Di bagasan na sa taon dua hala masih tua ni huriata na peciun. Na parjulu ima inang situan rumala baru bebatu na peciun di tanggal 10 Februari. Dungi amang situa jongker si matupang peciu tanggal 7 September 2025. Dungi di patupa huriata do acara paborhato do paujakon amang pandita Adventus Natalium Tambun dohot inang pandita rapina ina buana beruhabiahan na di tanggal 20 Januari 2025 lasong inang paborhato do mangujakon inang pandita Erlina Boru Siregar doho inang pandita Ronauli Boru Sinaga. Dungi patupa Natal Parhalado do keluarga 20 November 2025. Saili bulan di patupa do pertanyaan Parhalado do keluarga akan manginang. Songod dalan nami rak marsaur marsitangyangan Parhalado dohot keluarga. Kemudian taringo tu pembangunan do pengadaan penambahan barang inventaris. Tapatupa do program pembangunan perluasan ruang serbaguna rumah OB dapur do toilet jala dibentuk do panitia. Dilantik ma panitia tanggal 22 September 2024. Dibubar homma na di hari Minggu 2 minggu na salpu tanggal 14 Desember 2025. Dung sidung pembangunan ini tapatu pada acara peresmian gedung perluasan ruang serbaguna teh tanggal 31 Agustus 2025. Mau lihat ma tu saluhut ruas nang Parhalado na mendukung perdalan pembangunan ini marhite tangiang pabayan ang gogo do pikiran. Muliate manang di persitutuon ni Parhalado partaon na nikituan niya mang situa Ido Uta Barat mamikirhon dia nahurang di tonga-tonga ni keadaan fisik ni gereja fasilitas-fasilitas yang mendukung peribadahan jalaga bibui sudena merdalan programi doho denggan. Nah malatio do sudi aka piliata aka yuran-yuran aka sumbangan cakita lau patuluco pembangunan perluasan ruang serbaguna ini. Lumobi tuaka donatur dohot natulu keluarga naradi patujuluhon biaya penanggulangan kebutuhan pembangunan perluasan ruang serbaguna. Ima keluarga namang situa Insinyur Ido Uta Barat inang Sandra Boru Sidabutar, amang calon situa Freddy Hilton Tambunan inang Duma Boru Simajuntak, dohot keluarga namang Insinyur Guntur Sinaga inang Boru Pajaitan. Ang giyak ma tuakatikin ng ro lambar taba pasu-pasu ni Tuhan tu damang doho dainang. Namangihut di patupa huriata do pengadaan AC baru di gereja taon gudang sa pelalu unit hidu makana ngelinu aing tahilalau dang moho pabehita jalau pe ngamarjuban waing apalagi jakku asio kulala. Jadi tapatu pada penggantian AC dalam pengadaan penambahan AC ala ngasongon na moho pita jala maniwa AC di tasal luar molo siti acara. Jadi nang songon di betu tahun naro mata gati be AC ni huriata. Moliate ma didok huriata tu PT Labuha Internusa na manubakon 100 juta tu pengadaan AC baruon di Garejata. Tatanya koma PT Labuha Internusa asang giat dengan usaha nasida mardalan tuakati kineneng ro. Moliate ma dia kasumbangan-sumbangan na pinasa ni akadongan akamalami na nami songoninang kembali tu amang Ido Uta Barat Tinan Sandra na pasato na sumbangan fisik na record di tunga-tunga ni huriata songoninang tu panitia pesta gotilon na pasahaton sepeda motor listrik 1 unit, kompor gas 1 buah, proyektor Epson 1 unit berikut screen proyektor, speaker 2 buah, mixer 1 buah, kursi merek Sumo untuk kebutuhan ruang serbaguna 150 piece. Badan audit tau malateho do badan audit ni huriata na nikituan ni amang Dr. Luhu Pakpahan sebagai auditor senior, auditor profesional doho na tulunai anggota nasida. Jadi badan audit tahun badan audit independen yang tidak diintervensi oleh siapapun. Nama mareso program kerja songinang program anggaran di tonga-tonga ni huriata aka keadaan keuangan di tonga ni huriata. Nunga di pareso badan audita
Keuangan di Huriata memuka bulan Januari 1 bulan Juni 2024. Jadi alani manak nasi dadang boy songoni asal-asal mamareso. Jadi mulu laporan keuangan di Huriata memuka siap bulan pitu bulan Juli 1 bulan Desember itu akan diaudit mulai bulan Januari depan. Gudang dua masuk di pasar badan audit na perlu si pariahan tuakati kineneng ro taring untuk program. Songonima akka manginang berita jujur tahun ni Huriata nabu hupa jujur hami moliate ma upasaha rohahan nami tu sude ruas ni Huria parhalado pengurus dewan seksi-seksi ni Huria tu song leader operator OHP atau multimedia tu operator sound system songoni akka pemusik songoni nang tata usaha tung moliate gudang ma hupasaha rohanami dohot tu sudia ka panitia narade gabi panitia di ulau ni Huriata na sa taon on. Sai tu hatta ma nama balotson itu hamu aka manginang. Kepasu-pasu tu hamahamu narade mamelehon dirimu na gogomu na pikiranmu na partikianmu na songoni nang akasi bahenon akasi namo pe laho patiurhon pakubasion ni Huriata. Gabi pilihan na hucus mai dia dua pani debata jalasian iba nama balos ni jalom muna tuakatiki neneng ro. Songonima laporan parhusoran di Huriata na ubui huputi hami di bagasan nasa tahun on. Laporan taringut tuaka kegiatan do laporan keuangan di Huriata nasa tokin nari jahahonon ni berdahara ni Huriata. Dihita saluna molo tung adong akka masukan manang nanaing si dohonota si sukunota taringut tu laporan nami laporan ni program dewan-dewan do kana asing program umum songoning laporan taringot tu keuangan di Huriata upai mahami tanggapan siak kita merutung arung nanaing si pasahatota arung si sukunota pasat tamu mah marhiti surat di alamat tu kamu matu hami ima tu parhalado parar tahun ni Huriata dinggado mulaong nahurang takas masih sukuna kita alai secara resmi marhiti surat unang tasukun dongata una tasukun dongatan asing aidang dia tusi nasidei wala kami dona mga tusi ala gabe makatahatai naso rikot si hata-hataan umigon surati kami marhite para tahun ni Huriata kami akan memberikan penjelasan sedetail mungkin songoni manabu pasatami Tuhan mana masu hita saluhuna horas madihita. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kami Bendahara Huria melaporkan keuangan HKBP Pasar Minggu periode 1 Januari sampai dengan 30 Desember 2025 pukul 13 WIB di Perpunguan Bodari ujung tahun 31 Desember 2025 sebagai berikut. Rekapitulasi keuangan HKBP Pasar Minggu tahun 2025. Pertama, Huria saldo awal 56.384.254, penerimaan 1.333.775.774 rupiah, pengeluaran 2.312.338.247 rupiah, saldo akhir minus 902.178.219 rupiah. Sentralisasi saldo awal 21.712.350 rupiah, penerimaan 1.648.240.641 rupiah, pengeluaran atau penyetoran ke BPSK 1.439.420 rupiah, saldo akhir 164.413.571 rupiah. Non sentralisasi saldo awal 1.119.174.294 rupiah, penerimaan
2.720.360.038 Pengeluaran 1.067.197.832 Saldo akhir 2.722.336.500 Pembangunan saldo awal 118.239.911 rupiah, penerimaan 436.658.200 rupiah, pengeluaran 1.1.077.668 rupiah, saldo akhir minus 597.179.557 rupiah. Total saldo awal 1.315.510.809 rupiah, penerimaan 6.125.034.653 rupiah, pengeluaran 6.023.153.167 rupiah, saldo akhir 1.417.392.295 rupiah. Realisasi penerimaan 2025 dan anggaran penerimaan 2025. Pertama, Huria realisasi 1.333.775.774 rupiah. Anggaran 1.385.916.138 rupiah. Persentasenya 96%. Program dewan-dewan dan non-sentralisasi realisasi 2.720.360.038 rupiah. Anggaran 2.417.932.297 rupiah. Presentasi 110%. Pembangunan 436.658.200 rupiah. Anggaran 420.584.63 rupiah. Persentase 104%. Total realisasi penerimaan dan anggaran penerimaan realisasi 4.490.794.012 rupiah. Anggaran 4.402.432.497 rupiah. Persentasi 105%. Realisasi belanja 2005 PS anggaran belanja 2025. Huria realisasi 2.312.338.247 rupiah. Anggaran 1.356.356.322 rupiah. Persentase 118%. Program dewan-dewan realisasi 1.055.097.832 rupiah. Anggaran 1.255.930.018 rupiah. Persentase 84%. Pembangunan realisasi 870.553.668 rupiah. Anggaran 417 juta. Persentasi 209%. Total realisasi belanja dan anggaran belanja realisasi 4.289.989.747 rupiah. Anggaran 3.625.286.341 rupiah. Persentasi 117%. Posisi keuangan per 30 Desember 2025 pukul 13 WIB, Bank BRI Cabang Pasar Minggu 9.155.690 rupiah. Mandiri Cabang BPJS Kesehatan Cempaka Putih 1.407.300.274 rupiah. Petty cash atau tunai 936.329 rupiah.
Total posisi keuangan 1.417.392.293 rupiah. Untuk lampiran ada tertera di dalam berits kita ini. Jakarta 30 Desember 2025, Pendeta Resort, Pendeta Rijon M. Siaan STH tertanda tangan, Majelis Perbendaharaan Suntua Insinyur Ido Huta Barat tertanda tangan, Bendahara Huria Manahara Simangunsong tertanda tangan. Untuk pilihan bulanan, saya bacakan presentasinya aja dari jumlah kakak yang ada di jemaat kita. Dari wilayah 1 sampai wilayah 17, wilayah 1 yang memberikan persembahan 38,28% dari kakak terdaftar 209%, yang memberikan 80%. Wilayah 2, 76,32%, jumlah kakak 76 yang memberikan 58%. Wilayah 3, 82%, jumlah kakak 50 kakak yang memberikan 41 kakak. Wilayah 4, 57,14%, jumlah kakak 56 yang memberikan 32 kakak. Wilayah 5, 43,48%, jumlah kakak 23 kakak yang memberikan 10 kakak. Wilayah 7, 83,33%, jumlah kakak 42 kakak yang memberikan 35%. Jumlah kakak 48 kakak yang memberikan 26%. Wilayah 9, 49,2%, ya, jumlah kakak 51 kakak yang memberikan 25 kakak. Wilayah 10, 96,43%, jumlah kakak 28 kakak yang memberikan 27 kakak. Wilayah 11, 42,86%, jumlah kakak 42 kakak yang memberikan 18%. Wilayah 12, 43,48%, jumlah kakak 69 kakak yang memberikan 30%. Wilayah 13, 55,10%, jumlah kakak 98 yang memberikan 54 kakak. Wilayah 14, 35,42%, jumlah kakak 48 kakak yang memberikan 17 kakak. Wilayah 15, 46,67%, jumlah kakak 60 kakak yang memberikan 28 kakak. Wilayah 16, 38,33%, jumlah kakak 60 kakak yang memberikan 23 kakak. Wilayah 17, 61,29%, jumlah kakak 62 kakak yang memberikan 38 kakak. Total persentase 52,57% dengan jumlah kakak seluruhnya 1.052 kakak yang memberikan 553%. Terima kasih. Kalau ada pertanyaan-pertanyaan boleh disampaikan ke kami Majelis Perbendaharaan, terutama untuk keuangan dengan Bendahara Huria. Terima kasih. Horas. Sonari sahak may tatunan kata mewakili ruas Amang Uluman Situmorang, mewakili Sintua Amang Sintua Daniel Butar-Butar, Roma 7 Leon Amang Uluman Situmorang. Mulia tema di Tuhan. Mulia tema di Amang Paditanami Uluan. Amang Ersiahan.
napasahaton laporan kegiatan ni Huriaon di tahun 2025. Lasrohat tamang bodo beta dalani tahun 2025 jala gudang dope nahurang lubi di laporan ini sabar mahita mardala do denggadi asal ma ditingkatkan aka pelayanan tu ruas koordinasi yang baik do aka perhalado tu perhalado nami amang inang doho calo situa lasrohanami di be kamu do sada marsito gua kamu bangulaho pelayanan di Huriaon sayang giak ma lam tu sadana sudehamu amang situa do inang situa do calo situa madala to pelayanan di Huriaon say sehat mahamu sude amang inang lasrohanami mereka kamu tuhita ruas nunga di bagian Huriatara sebahagian pajono madirim tutuhani di almanak do bukui. Jadi omma antisipasi ta lau meningkatkan kehadiran di namar gereja doho di pertangyangan tajahama bukui. Tapi maka dongata tarlumubi keluargata asarap barsaur kita di Huriaon. Saya itu hatta ma merdongani kita sudah sehat mahita sahat ma selamat menjelang tahun baru. Mulai tema. Shalom. Oras manita sudena. Hami di son jong permisi majo tu akarong aku situa ala i diputuson mewakili situa hami majo Bornginon di acara tutup tahun di Bornginon. Nah hormati hami amang pendita resort songoni nang amang inang situa do calo situa songoni nang dihamu amanami inanami do napos mati hami Bornginon matutu terakhir kita beribadah di gereja on penutupan tahun 2025 on jalan mersogot arong do kebaktian tong pagi jam 10 untuk membuka tahun 2026. Siak kami songo perhalado mardok moliate godang ma tuhamu amanami inanami sudah ruas ni Huriaon nong mardohoti sudah aka kegiatan di tahun 2025 on. Songo lima pangiron nami tu tahun 2026 rak masih beta mahita hamu amang inang aka ruas songo ninang napasobulung asa boy hita madalat to sudi akka program di tahun 2026 ngatung jojor nakit di patorang amak pendita akan nayaw kita ulahon di tahun 2025 akan nadingkat sudi nok kita bayan lab tulinggan na matutu kita bayan tu 2026 salnai do konon nami tuhamu amang inang do naposo ruas niya kabibi pasar minggu mauliate gurang madi hamu saluna Horas imajo siak kami melihat. Saunari sahak mahita tutang yang pengujian. Tapasada rohata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami namar di manua gijang puji-pujian dohot hasangapon husoban hami tuadopan muna sun badiai ala diramoti doho hami sudir ruas ni HKBP pasar minggu sahat tubuh darion mauliate madiho ali Tuhan
Ala di leon hodo hami mamulus tahun 2025 on di bagasan hai pason. Nungga gudang hujalu hami pasum ali Tuhan di tahun 2025 on. Masa gudang du hujalu hami ali Tuhan akalas ni roha di ganup ngulu nami, di rumah tangga nami, di perkerjaan nami, di persikolan, di sudi persauran nami. Mau lihat tema Tuhan di sudi pangarapotmu di hami. Sok-sok ini Tuhan di sudi kesulitan, hasusan dot arsak niroha di nahwalami hami di tahun 2025 on. Sudi boy udalani hami le Tuhan. Allahu yalah hami do gudang ni basam di hami. Ali Tuhan pardinggan bahasa satu kinari neng masuk mahami itu tahun naim baru tahun 2026. Dak kuboto hami ali Tuhan manang ahado naneng hudapi hami di tahun 2026. Dan adong gugu nami ali Tuhan. Upasat hami matuho ali Tuhan sudah kangulu nami asa homa nama ngiring-ngiring hami mendalani tahun 2026. Ali Tuhan di bata pardenggan bahasa nunga ditotopon HKBP tahun 2026 ima tahun transformasi, tahun pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Ali Tuhan mamering aka perkembangan zaman masa ditikon di dalam berkembang artificial intelligence nabui gabe songon sumber panukunan, sumber informasi na diperluhon jolma di nama ngadopi aka persoalan dot masalah di pernguluan di Portibion. Mat sarikot doli Tuhan pengajaran iman di tonga-tonga keluarga. Asalam togu haporseon dot iman nami maradopon ho ali Tuhan. Pasu-pasu ma ali Tuhan hami ruasnya ke pasar minggu. Asalap togu haporseon nami. Saya togu mahami akan natoras ali Tuhan. Asabui hami membimbing akayan nakon nami. Asadang manbil siandalanmu ali Tuhan. Songoni nang disudena posom ali Tuhan. Amak pandita do inak pandita nami. Sudi situa pasu-pasu ma nasi dari Tuhan. Asabui nasi dapat anakon hatam nabadi. Tu sude ruas. Asam lentugu hapor sioni sude ruas nyawe pasar minggu. Ali Tuhan di bata pardenggan bahasa hubak kami ditangyang nami sude ruasnya ke pasar minggu. Na di bagasan parsahitan, pasu-pasu ma sudiaka dokter na merawat, pasu-pasu ma sudiaka ubat na di numali Tuhan, asabui gabi hamamluhon, sian parsahiton nasida, di sudi ruasmu na marukil siala ka persoalan-persoalan di ngulu nasida Tuhan, patogu nasida li Tuhan, asabui nasida maluan sian malua sian parukilon na. Suak songoni akan namar sitawonon oleh Tuhan apuli manasida asatibutara pum nasida. Secara khusus subak kami di tangyang nami dongan nami na mengalami bencana alam di Sibolga, di Tarutung, di Aceh, Sumatera Barat dot disediakan untuk nasing oleh Tuhan. Ramoti nasida oleh Tuhan. Urupi masude aka usaha nisiat pamereta, lembaga-lembaga sosial na berusaha pasaton bantuan-bantuan. Aka usaha na memperbaiki kerusakan-kerusakan na timbul akibat bencana banjir. Suak songoni na membuka daerah-daerah na tertutup dope oleh Tuhan. Upasat hami ma sude usaha lau mengerupi sude korban bencana asa mardalan dot denggan. Pos rohanami di oleh Tuhan. Dang pasombuan ho nasida di hasusan nasida li Tuhan. Utangi kok kami sudi ruasnya ke pasar minggu oleh Tuhan, lehot ma di hami hahi pason di tahun 2020 nomon. Ali Tuhan di bata pernegan bahasa hubak kami di tangyang nami sudi aka program-program kerja ni di tahun 2026 di hatopan ni HKBP di tingkat distrik dot di tingkat huria. Nunga ditotop pun sudi program di tahun 2026. Tuhoma ali Tuhan upasatami program kerja di tahun 2026. Asa homo napasauton sudi akar rencana nami. Leon ma dihami hasadon ria, hasadon roha di sudi pengurus.
Di sode panitia-panitia dibentuk, asa boi mendalat ton program kerjai. Pada oma Tuhan, aka batabat, patiur ma sude lakana milik Tuhan. Ali Tuhan di bata perdenggan bahasa, buat kami tangyang nami, sude pemimpin negara nami, sian presiden dot wakil presiden, sude aka menteri, gubernur, bupati, pasu-pasu ma sude pemimpin nami, ali Tuhan. Asa boi nasida memimpin negara nami Republik Indonesia. Asalam tudenggan nama negara namion. Lehon mahapason pada waka sahid. Lehon mahabisihon di sude pemimpin nami ali Tuhan. Asa boi nasida bertindak adil tu sude rakyat Indonesia. Ali Tuhan di bahasa perdosana gudang dohami. Sisa dosa nami ali Tuhan. Asa tamahami manjalo sude aka pasu-pasum. Mau lihat ya Tuhan, jalo matang yang namion, nau somban hami marhite-hite guardi anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapasaha ma beliata sada A dosa sada B, marid de mahita siap buku de nomor 200 saplono.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohu pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na urian itu hata. Di ujung ni taonon nang marsaringan mahata ni debata tu hita kamanginang na naing mabongoti hita marhite panulupion ni Tuhata di tahun baru 2026. Denek do hatanya debata di hita siang surat Apostol Paulus napa 2 halihon tuhuria Tesalonik biduto luaya saplonom sahat rodi sapulalu sonoma di dok hatana disi alai manotong jalan mangipas ma damena di lehot tu hasi pardamei tu hamuna didongani Tuhani maha musudina Omma tabiku sianau si Paulus na sinurat ni tangaku. Songoni do somal terdatangaku di nasa surattu. Didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus mahamuna sudena. Ima sahakna. Huriani Tuhata sahat tangiang pasu-pasu sian Apostol Paulus tuhuria Tesalonik natongon menghadapi keadaan sikap yang berbeda-beda mengarespon taringo tu barita haroro ni Yesus na padua halihon manang hari Tuhan parousia hati-hai huriani Tuhata hala Kristen narun di kota Tesalonik mengalapati padohan Apostol Paulus nama dok hari Tuhan sudah dekat nama jono arini Tuhani beda-beda do respon nasida adong mau respon na fobia eskatologi sangat ketakutan lah dengan eskatologi taringo tu haroroni Tuhan ujungnya gabi adong mau noso mangula dan keriju bayi anak malas-malasan mak ayalana di rohana tuaha be karijo anggona neng rona ma Tuhani inna rupani jige be macohot dang diulagi aha tidak berbuat apa-apa imajo isada sisi sakelompok orang dungine sedenari adona apatis tidak peduli ngai pa botohon Apostol Paulus Mamat Jono arini Tuhani dak peduli apatis mau apapun itu mereka tidak peduli sudah kahata pengajaran penasehatnya Apostol Paulus taringo tu Yesus Kristus juga tidak dipedulikan. Itu kelompok yang kedua. Kelompok na patuluhon adong doon na dengan majakon. Taringo tu buah-buah bagus juga memahami mengenai hari Tuhan sudah dekat sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Paulus. Diulah-ulah na dengan sambil paimai-mahon haroro ni Tuhan na pinasahat ni Apostol Paulus marhite baritana. Imana masa hati-hati urene Tuhata. Ujung aroma Apostol Paulus di pakulingi manasida lau patak kacon jala memudai nasida asa unang macohok nasida mangulana denggan mula dong pihak kadongan na nang manibil siya kasitongan na apatis tidak peduli dengan apa yang dikatakan oleh firman Tuhan pengajaran yang disampaikan Paulus nasihatnya Apostol Paulus ba unang maihutoni alay unang marmusuho dohoti unang macohot tao maulana dinggan unang marnaluja hau maulana dinggan nin Apostol Paulus turuas ni huria nadong di kota Tesalonik molo nang paimema haroron ni Tuhan bading gamma di dalaning uluna diulaw maulawna unang arong nasumangula unang mamangan jadi ba ima na pinasaan ni Apostol Paulus na ditutup doho tabe tangiang hata pasu-pasu ima turpuk jamita di ujung tahun di hita diobason nama dok didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus mahamu sudena hurin itu hata aman na taida sa turpuk jamita on na parjulu akamanginang sudidu hita menginginkan hidup kita di tahun 2026 hidup dengan damai sejahtera. Songon hatani edero pani kini tiba saatnya kita akan berpisah
Itu teh. Semoga di tahun yang baru Tuhan memberkati lebih dari berkat di tahun yang lalu. Itulah istilahnya Tanya Day. Jadi sudido kita makirim anggiat pasu-pasu nata jalo di tahun on itu lebih lagi dengan berkat si jalota di tahun 2026. Sudido kita makirim tahun 2026 ngoluta sejahtera. Ngoluta marhasonangan. Itu teh akamanginang. Ido alanina perjulu marhiti ata ina Apostol Paulus didok siat debatado ngulu nasonang. Tuhanlah sumber damai sejahtera. Odona perjulu nanaing sirdol hono ni trupu jamitau. Damai sejahtera itu tidak bisa kita dapat dari yang lain. Holan siat debatado mual ni hasonangan. Kesejahteraan. Jadi asinggo damai sejahtera, kesejahteraan sian sudut pandang hapor tibion, do sian hapor siaon. Jadi molo hadamion damai sejahtera sian sudut pandang ni hapor tibion, ima ketidakadaan konflik, tidak menghadapi konflik, tidak menghadapi tantangan, kemudian materinya, keuangannya aman, tidak ada ancaman, manang marsonak-sonang, dangadong sitaonon, ima kesejahteraan menurut sudut pandang dunia. Ima hadamion damai sejahtera. Alai songonatan Tuhan Yesus Kristus di Yohanes 10 ayat 27. Dame dohu tinggal hodihamu, dame nadiau iduhu leodihamu. Dang songon pangalehon ni portibion pangalehokku. Unang mabocca, jala unang mabiar rohamuna. Jadi na perjulu sali naktaning diodolot tuhita pabuah hadamioni holasiat Tuhan do. Hidup sejahtera itu hanya berasal dari Tuhan. Omma na perjulu diodolot tuhita. Na paduaon hureni tuhata molo nang sejahtera nguluta di tahun 2026 tapasaha madirita tu Tuhani songon na idok ni Apostol Paulus tuhuria Tesalonik adorang so sahat hata pasu-pasuon didok rupani unang marnaluja patupa nadenggan. Unang marnaluja patupa nadenggan toru comai asa dilehon debata sonang niroha damai sejahtera kesejahteraan hidup tuhita di tahun 2026. Dungina paduahon perlu di bagasan nguluta dukota pasaha tutuhani nguluta mangulu hita di bagasan haburjuon tatorucun haburjote mangulak kanadinggan batotu perlu ma rupani di bagasa diri tahun prinsip mangasahon debata dada mangasahon pikiran. Nang pe ikom mangula. Hidup Apostol Paulus dari son akan asora mangulai ikom mangula manian asa unang gabi manusai asa mangan ibana. Alai bukan berarti jadi mengandalkan pikiran. Airan dapok pikirat dan dapok gugutei dan dapok ni pikiratei hasonangani kesejahteraan hidup molo holam mangasahu guguta. Ay didok naking di poin na perjulu pola ser debatado ro hasonangan kesejahteraan hidup. Jadi tapasa madirita tutuhani di tahun 2026 lam tapasolho madirita tutuhani asa jupak kita hidup na sejahtera. Dungina patuluhon hureni tuhata marihite nakaning na upasatami tuhita abua hidup damai sejahtera bukan seperti pemahaman duniawi. Molo hidup sejahtera bukan berarti tidak ada tantangan. Alai bohado secara rohani hidup sejahtera di hita marhite-hite huason di Tuhani bui hita mengadupi situasi-situasi na aga maol alai di bagasan ketenangan. Bisa tenang menghadapi situasi gelombang kehidupan. Ido kesejahteraan secara aporsial. Ido hasonangan
Boy tenang menghadapi semua. Edak tawo to songonedo ni dongatan akaning parhalado. Dak tawo to ahana naing masa mersugut. Tahun 2026 kita tidak tahu apa-apa. Pengetahuan kita tentang apa yang terjadi nanti pukul 00 lewat 01 kita tidak tahu, nol pengetahuan kita tentang itu. Jimang songo DP tahun 2026 ba molo ngadilot Tuhan itu hita damai sejahtera dilot tu hita salum, kita akan tenang menghadapi itu. Apapun itu keadaan perjalanan hidup yang harus kita lewati. Ido naso bui dimiliki orang sembarangan, bisa menghadapi dengan tenang. Jadi sedung tahirim hurian itu hata tahun-tahun ninguluta di Portibion, tahun-tahun tanpa tantangan. Jangan kita mengharapkan yang seperti itu. Jangan kita mengharap Tuhan membuat semua tenang tanpa ada tantangan. Tuhan itu mengizinkan kita menikmati hidup kita tanpa ada kesulitan-kesulitan. Alai bohado hita boy makamonakon padahal ningulutai di bagasan pikiran roha yang tenang. Ay ngolong jolma rupani huren itu hata. Ododo sifata jolma mariabu marsahit bukan karena beratnya persoalan, tapi karena kekacauan pikirannya tidak terkontrol. Aronggo jolma nunga bangarupi gudang akatan tanga kamoron ale sehat-sehat karena apa? Dia mendapat hikmah dari Tuhan, mendapat berkat dari Tuhan, ketenangan pikiran sehingga dia bisa menjalani dengan tenang. Oma pasu-pasu huren itu hatta nanai silehonon ni Apostel Paulus. Nah di hataun Apostel Paulus tu ruas Tesalonik. Mereka itu kiranya oleh Tuhan, mereka dimampukan menjalani perjalanan hidupnya dengan tenang, menghadapi semua perjalanan keadaan-keadaan dinamika hidupnya dengan tenang. Jadi songonido na tahirim huren itu hatta. Sonang ni rohaido na tahirim di tahun 2026. Anggia boy hita memulus pada nguluta tahun 2026 di bagasan ketenangan damai sejahtera dari Tuhan. Moliate ma molo di pasu-pasu akaulota alai na rumikot huren itu hata bui rohata ru pikirata mengedupi perjalanan nguluta tahun 2026 di bagasan ketenangan. Di tasaluhna huren itu hata macetak kas do digijang ni turpu jamitaw di pasa Apostel Paulus aharo narikot siula honota di tonga-tonga ni nguluta asing ni napasato diri tu Tuhani asing ni namangido hasonangan damai sejahtera damai siat Tuhani asa mardame rohata pikirata medali ni nguluta di pasunggulo tu hita rupani huren itu hata asa tapi aku ma ngulutaon dinalaho patulucon sakap ni Tuhan di padalanan ni ngulutabi. Diceritakan Apostel Paulus do songo dia keadaan ni ruas ni huria di sido pengaruh-pengaruh pengajaran-pengajaran palsu. Nah saya menggiring ruas ni huriai lalu mengula naso denggang. Roma Apostel Paulus hamu nang songo ni. Turucuk kamu ma hamu mangulu di bagasa kasitongan turucuk kamu mangula kaulau nadenggan saha matu hamu hidup damai sejahtera salum itu akan kalian rasakan. Ini Apostel Paulus. Songoni manang marudupok kita huren itu hatta. Rikot tiedo hita di tahun 2026 lampasol hotor diri tutuhani. Di program kerja tahun transformasi HKBP 2026 temana ima pengajaran tentang iman. Pengajaran tentang iman. Dinalaho menggiring sudi ruas ni HKBP secara khusus. Laho lampasol hoto dirina tu hasitongan. Unang marsitiopan tu akka hagugun na semu. Alai tu na sebenar nama, tu na sasitong nama, ima huaso na mangulu ima debata.
Jelas congoni mana kita di padanan ngulu tahun asabui manyak kita merujah di hasil tongani imaha tani debata medalani nguluta di tahun 2026. Transformasi 4 tahun. Kiranya kita itu bertransformasi kembali kepada yang sesungguhnya. Mulak tunasa setongna. Ido transformasi. Mulak asa gabe uli. Dari yang tidak baik menjadi lebih baik. Mana perlu di poin na perpudi si perrohahonota si ulahonota akan menginang asa sahat damai sejahtera asa sahat damai nasihat Tuhani tuhita buita hilala sonang ni rohai. Asonangan itu nom marga dihita akan menginang sonang ni roha. Kebahagiaan itu di atas segala-galanya. Molong asonang roha, laos marata pon rubia pe hita murum, derem bo hita murum. Iri te amanginang, derem do murum. Molong asonang roha, ay tungpe madalani akadalan na marbatu-batu hita, niyang do tahilala madalani i. Alay molong amarsak kita, laos di jalat tolo pe hita, tanpa ada polisi tidur, kita akan gelisah melewati jalan mulus. Alani guren itu hatta sonang ni rohai rosyad debatadui ima salum ima kebahagiaan alani asabui dapat titei tahun naro tahun 2026 supaya kita merasakan salum itu di tengah-tengah kehidupan kita, maka mari kita hidup bersama dengan Tuhan supaya kita bisa berbahagia mamulus sude padalanan di nguluta di tahun 2026. Omma tonani hatanya debata tu hita. Dinanaing manadikon tahun 2025 lahu mabongoti tahun 2026. Didongani asini rohani tuhat taima hita saluhuna huria HKBP Pasar Minggu secara khusus medalani nguluta mamuka di tanggal 1 Januari tokinai pukul 00 sahat rodi akka ari-ari nama ngihut Tuhan ma nama masuk-masuk hita. Amin. Martang yang mahita. Muliate madihuali Tuhan marhite hatam nabadiyai dipasunggul hokodo Tuhami paboa asini rohambo namargogoy hokami mamulus sude gulumi di ngulu namion asa marhasonanga kami atong bonaima padalani guru nami Tuhan di tahun baru nani loasmu naing dalanan nami tahun 2026 marhite-hite asini rohami asini roham malahu pangasahu kami dada gugu nami dari pikiran nami lahu mabaik kami marhasonangan mamulus hari-hari ini guru nami di tahun baru nanaing si basa-basa honomu Tuhami rapokoma ganu keluarga ganu palak ruas ni huriamon medalani sudi panggulmi itu ni permudona dia kata tahun nati nabamu si bulusun nasi dewi melati ma Tuhan molo nunga di pamonako kami mamulus sudi akari-hari di tahun 2025 siap bonana saat roditikyon di hari pengujungi tahun 2025 dengan nibasambo Tuhan asini rohammu napatau kami makamonako sudi padalanan di ngulu nami lasong nima Tuhan wiri pamit wakari na mangihut di tahun na baru 2026 asini rohamma nama borhati na mga ramoti hami tigan tiki mamulus sude gumi ni parngulun nami bi manasong dia petu hapakko basiu ditungan di huriamon dia kana hurang dobe ho mana marguguyo kami lau pasikop na kana hurang marhiti ka pokko basiu na to ka taw na mangihut sudia ka program kerja na ko kami di huriaon patulus may Tuhan sisa daroha mahami ruas nang parhalado mga lehon ano belon nami siyan uka ni roha gugu pikiran si bahenon nang partikian lau patulucho sudia kaulaon
nau kusakapi hu program kami sian dus niroha atong satu ho madaing nang to dinami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hureni tu hata ta para di ma piliata ta pilihum mai tujulu uhut marede siap buka de nomor 206. Pilihan 2 dohot pilihan Natal-Natal terbaru. Tuhan menjaga
patakas di bohali hatanya di bata hita. Di ujung ni taunon. Asa takas hita mangauho pabua jaho bado na madjaga. Doho na mga linggo mihita. Atong saya totong maloho rohata tu Jehovah. Unang mahamu babiar, jala unang manodit-nodit. Hapo si madebata na madjaga dohot na mga linggo mihita. Ay iba na do si parmahak kita. Jala hita biru-biru pinarmahan na. Dang tagamo luwatson na tarsulad di pakmo. Jala dang nok mata ni si jagaho. Horas mahita manalpuho tahun 2025. Horas sita nang madapot to tahun 2026 ditupak asini rohani Tuhani. Jala di pabor hati tu tahun 2026 nama ripola tu pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Tatanya kuma peliata martangi yang mahita. Ali de bata manami na di benua gijang. Horo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan. Doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pelen nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gijang, saya penerbadia maguarmu, saya Roma harajommu, saya sauk malo mani roham di benua tongaon, songon na di benua gijang. Lehom matuhami sadarion hangolua siapari, si sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami tugihu tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasor humma damena tutodim.